Di tega taruh. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. La yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala shawaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi qail fi kitabihil aziz. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Jazallahu anna sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Amma ba'd. Yang terhormat Bapak Wakil Bupati Bone, yang saya hormati Bapak PJ Sekda Bone, yang saya hormati pembina, atau dalam hal ini yang paling saya kenal adalah Kepala RSUD Tenriawaru Bone. Yang saya hormati, mohon maaf hampir terlupa, Ibu Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bone. Yang saya hormati Ketua dan Wakil Ketua serta seluruh pengelola Mall BTC yang alena nasabari mancaji laleng pole Puang Allah Ta'ala nakungka tettong ri onrongnge. Terima kasih, Puang. Yang saya hormati Kakak Bapak Bupati Bone, Bu Andi Rosmini, selamat datang, Puang. Dan seluruh alim ulama yang sempat hadir membersamai, Bapak Ibu, taddampengekka de uteppuki tasseddi-seddi, naikia mamuare ikkeng maneng engkai hadere, napakalebbi manekki Puang Allahu Ta'ala ri lino makkutoparo matti ri wanua ahera. Alhamdulillah, temmappettui ripatarakka tanra asukkurusetta, nassabari temmappettunna to pappinyamenna Puang Allahu Ta'ala. Engka muandessiki nawereng adising-disingeng wettu asagenang makkutoparo teppe iya engkai mupa maddibola ri watakkale, na engkai maringeng itiwi aleta haderesi acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuare hadere'ta mabbuai appalang namancaji saba naturu pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri pallawangetta. Amin ya rabbal alamin. Makkutoparo salawa nennia pappassalama masse lao ri tau kaminang napojinna Puang Allahu Ta'ala, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, sebelum urampei dua tellu dallele yarega ayat ri sesena tema yang kemudian tertulis di depan, nateppuni denre wakil ketua pengelola makkeda iyaro maccaramae to Patimpeng. Jadi, parellu ipannessa paimeng makkeda, iyatu to Patimpengnge termasuk to Salo Mekkoe, de'na pada loga'na to kotae. Saya selalu ulang-ulang ini supaya de' takkamparang matu ko selesai makkeda, "Ustaz pole tega lain-lain seddi bahasana." Nasaba idi ko selatan ko makkedaki idi to kotae keca, idi to selatangnge kesha. Kalau orang Salo Mekko itu dibandingkan dengan kota, ko makkeda to kotae di awang, idi ko di selatan di ahang. Jadi engka mottoro dua tellu werekkada, de' napada, nekia mamuare tafaham manemui ko engka matu sisemessu loga yarega werekkada Bone Selatan. Iyaro pale ko de' tau lepperengngi cawata, cawa moki. Tapi seddi bawang parellauku, aja lalo tatangnga-tangngaka nappa micawa. Paya ko massu loga Patimpeku tamacawa, tania boya tersinggung, Pak Wakil tersinggung. Iya, jadi makkokoe, iya na, Tacawa-cawai bahasaku, Pak Wakil Bupati di oloku. Tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki, insyaallah, wilai wettutta cinampe nasaba magai urencana de'to namettaka maccarama. Kuusahakan maponco, malise, na mannessa. Bara kuammengngi tongengngi sesuai harapan pengelola, engka barakka tatiwi lisu. Namun sebelumnya kita lihat tema, saya mau menggarisbawahi satu poin saja, ukhuwah Islamiyah. Jadi maddeppu-deppungengngi makkokko ri onrongnge, maeloki parakawi, padecengiwi assisompungeng lolota, assilessurengetta, bahasa agamana ukhuwah. Narekko meloki makessing ukhuwata, de'gaga onrong mattangnga makkacoe sangadinna lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebelum ke situ, supaya engka manekki mario marennu hadere ko ri onrongnge nasaba napile manekki tu Puang Allah Ta'ala. Satu ayat dari Al-Quran, dari hadis, alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri lalenna Akorangnge, de'gaga nabi, de'gaga surona Puang Allah Ta'ala diwereng laleng ri Puang Allah Ta'ala puade seddi werekkada malebbi sangadinna Nabitta. Ada-ada agaro nanti buka Al-Quran Al-An'am 163 di ujung. Sering kita baca ketika doa iftitah. Apa kata Allah di ayat itu? "Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Iyaro werekkadae ifinrengiki Nabitta, de'gaga suro wedding rampero sangadinna ale malebbina Nabitta. Apa maknanya? Makkoniro mancaji parentana Puang Allah Ta'ala lao ri iya, kata Nabi. "Wa ana awwalul muslimin." Itu diparakai iye, Pak. Mega tu tak maddekke iye. Apa kasih di Ustaz Dasa Latif. Ya. Itu na ponco. Ya. Ya, ko meddu pe ma dewi te. Paposo-poso. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ana awwalul muslimin," nennia iya'na kaminang pammula tau selleng, itu Nabi yang mengucapkan, dipinjamkan perkataan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripasicocoi sibawa seddie dallele ri haddese'na Nabitta, engka sewa wettu naitanaiki Nabitta, "Ma kana kunta nabiyan ya Rasulullah?" Uppanna wero idi nariakkaki mancaji nabi? Mappebaliwi Nabitta, "Kuntu nabiyan, riakkaka mancaji nabi ko Puang Allah Ta'ala, wa Adam, na iyaro Adam yang kita kenal semua, alaihi salam, bainar ruhi wal jasad, engka mofi ri pallawangenna nyawae nennia jasae." Bettuanna, de'pa natau Adam, yakka memenni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ko Puang Allah Ta'ala. Iyana nangka tu werekkadana tu panritata makkeda, iyatu Nabi Muhammad suro fammulangngi ri batingnge, paccappurengngi ri lahirengnge. Kenapa? Sebelum talle mancaji tau Muhammad bin Abdullah, di alam sana Nabi sudah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi utusan pertama, awwalul muslimin. Jadi, iyaro alebbirenna Nabitta. Alebbirenna nomoro dua Nabitta sallallahu alaihi wasallam, degaga laing sangadinna nateppui Puang Allah Ta'ala di Akorangnge di surah Al-Qalam ayat keempat. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nennia ampe-ampemu Muhammad, magai nengka lebbi. Jadi Allah yang kemudian betul-betul menyatakan bahwa iyaro Nabitta tau malebbi. Kenapa ripakalebbi? Ampe-ampena. Dan ini yang mau kita cari, ampe-ampe aga ya engkai wedding pakessingi, padecengi ukhuwah Islamiyah. Saya coba poin-poinkan supaya magampang yafala. Ada empat, ko tapusifa iye, yakin dan percaya ukhuwah Islamiyah akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, yako meloi makessi assilessurengengnge, aja lalo tafaddibole sifa-sifa sekke'e. Ibu-ibu. Ibu, de toga tu masekke koe? Alhamdulillah, de gaga mangaku. Bagaimana sebelah kiri? De toga tu masekke koe? Ya, de gaga, matu ditai. Yako meloki mita to sekke ri lalenna ro diasengnge ammaulikeng, magampang. Alena moto tiwi male, alena moto tiwi lisu. Mammula ni marukka. Akkeda memang ngaku no. Tapi alhamdulillah, makessi-kessi moto ku masekke bangsane, alena moto tiwi, alena moto tiwi lisu. Ya, masekke taunna, tapi iya, gello-gello mu cedde, engka matu tingkat dua, mappakere-kere to bangsana iya. Iya. Aja to masekke, to manci tau. Massuni ro matimpeku, Pak, ko mai makeddi seddi bahasana. Aja to masekke, magi to masekke. Kenapa orang makeddi? Nasabari pasti pikirina mitau icappu, mitau ikurang. Betul tidak? Padahal de dan semakin banyak memberi, semakin kaya. Maina kuro, engka moto dallele'na. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ini sebenarnya hadis qudsi, tapi iyaro seng hadis qudsi, Nabitta palettui, iyaro ilalenna lise'na Puang Allah Ta'ala makkeda. Aga naseng Puang Allah Ta'ala koro ri dallele, "Ya ibna Adam, anfiq unfiq alaih." E ana eppona Adam, abbere warekko. Puang Allah Ta'ala makkeda. Berarti ko tuli meloki nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuli atinuluki mabbere. Selesai. Kata guru saya dulu, saya punya guru mengaji, Puang, di Patimpeng, namanya Petta Gasing. Petta Gasing ini adalah omnya Pak Haji Padindang. Kebetulan beliau kami kenal dekat. Maka di Petta Gasing, "Nak, aga guru ko ri Teme?" Makkedaka, "Nangka ri Teme magguru, Puang." Iti gare tauwe, yako engka tau siminggu de' nateme, malasa itu. Makkutoni ro waramparangnge, Nak, yako de' nangka messu, makkasolang toi ri waramparang laingnge. Makanya agama kita mengajarkan ada zakat, ada infak, ada sedekah secara umum. Magai, ko tuli ditaro de' nangka dipassu, lasa. Elopiki masekke. Aja. Narimakkuannanaro melalui momen ini, jangan selalu menjadi orang yang sukanya menerima, tetapi sesekali jadilah orang yang selalu tangannya di atas. Namo cedde ko diaseng mujarita, malebbi toki tu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana? Lanjut. Yang kedua, yako meloi makessi assilessurengetta, ini yang kedua, lebih bahaya dari yang pertama. Aga? Aja tappunnai sifa parillaung. Kata tu tahu. Deto, ya, deto. Lebih bahaya, ya, parillaung. Tega ada separillaung, ya, kongka sahabata tuli gora-gora makkeda, "Adakah?" Iya, nangka tau tuli maggora-gora, "Adakah?" Bali makkeda, "Ada ara parillaung." Pangka tengnga to tu tau singi lolo singi lutu. Duanna ro, "Adakah, adakah, adakah?" Aga ada. Sesekali adakan, jangan selalu mengharap orang lain mengadakan. Betul tidak? Aro maloppo maneng saddana pelakunna. Sebetul, iya nana kenna tu ustaz. Sebelah kiriku tali walau saddanna. Kamana ni ko adakah? Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yako mammauli tauwe, engka ga tau parillaung? Engka, matebbe, tapi de gaga di betisi. Oh, di Belanda mega. Igaro, iya lebih bahaya dari yang pertama. Yang pertama, engka mo natiwi, engka to nala lisu. Iya lebih bahaya, iya magai, de gaga natiwi. Tappa dua natiwi lisu. Tapi ini tidak berlaku untuk Pak Wakil Bupati, Pak Sekda, Wandi Rosmini, Ibu Wakil Ketua. Iya. Iya. Makkoni. Termasuk ya. Nulle ro engka makkeda, "Oh, ternyata pale Ustaz, e male to nattungka, ya tania male wattungka lokakku, tania." Engka pale talakka male, walai pa talakka. De gaga pale ucarita ko. Makkeda ka puppu betisi. Kamana ni koro tongkang kaina de gaga tawana male Ustaz e. Jadi ya ini na bawa pikir gampang. Ya Ustaz termasuk gampang diatur. Jadi yang kedua, aja tapusifai sifat-sifat suka minta. Ingat ini bahasa seriusnya. Ko matinulu ki tuli mappale, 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 millau, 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 naita matuna ki tauwe. Ba? Lokkani gere? Ya ko engka tau tuli tainreng otona, tainreng dui'na, tainreng motorona, tainreng, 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 tuli natuluki, de tu namatane telpokki narekko engka melo itulungangi. Magi nasaba makkeda, "Biasa moto utolong." Betul atau tidak? Ya, poda moka ko de nakko. Jadi, jangan ada sifat suka minta kalau mau ukhuwah bagus. Oke, Besti? Ya, ya. Masuk mana bahasa iko, engka manenni. Mula Bone Selatan lettu Jakarta. Tenanni. Jadi itu yang kedua, jangan jadi orang yang suka, jangan. Yang ketiga, supaya ukhuwah Islamiyah kita kemudian terbangun, ini yang paling penting ini, lebih bahaya daripada sifat pertama dan sifat kedua. Aga ero? Aja tapusifai sifat-sifat mangoa. Yako mangoa bahasa Melayuna rakus. Ko mammauli tengka ka to mangoa engka. Ya ko engka matunrewe na mabicca dua ali mappaga modele'na. Fotoi nappa kasih status, aro langoa. Jadi taddampengaka matu ya, insyaallah. Dewe lo mappicca male nrewe bola masiri ka. Ya ko eloki malaka, akke lo saliwe. Gede telo jana. Masiri ka picca lo ka koe. Nasaba mage, aja kamu matungka foto ka, nauki makkeda aro Ustaz Langoa. Nah, iyana kenna pe bahasaku. Jadi, ya, panitia Pak Wakil, ya, Bu? Iya. Pak Wakil mette aman negara. Jadi, sifat-sifat mangoa ini tidak bagus dalam setiap hal. Yakin dan percaya. Agi-agi tu ko mangoaki, ya, pasti cappana sapu ripale, cappu, napaccappuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ada kita syukuri, nikmati, yang belum ada kita usahakan. Yang keempat, mudah-mudahan ini yang terakhir, Pak. Mujato tuku ceramah na lampe ladde. Bagaimana, Besti? Cau ni? Iya. Oke. Pada jangi mulai tu data, Pak. Macet tu makkeda lanjut, tettong aku ikut santai-santai nyaman. Barang mana toki beppa kutu de to? Nasessa ni Ustaz. Sinnanna makkeda lanjut, Pak, messu ya le. Iya, sitengngana enneng usalekan tro dia apa pole menre wenni, ya. Yang keempat, tomatoa malebbiki, na silessureng malebbiki. Yako meloi makessing silessurengetta, ini yang paling penting. Lebih bahaya kalau tidak dijaga ini dari poin 1, 2, dan 3. Aga ero? Tajagai laloi agi naleppa lilata, jaga ucapan. Pak, matebbe tu tau sibombe de nasewa ada gara-gara ucapan. Coba kita buka Al-Quran, kita coba buka hadis, de gaga parenta sangadinna ucapkan yang baik-baik. Di Al-Quran surah An-Nisa juz keempat, nanti buka kalau pulang ke rumah. Ada enam perintah Allah dalam ayat itu tentang perkataan. Qaulan sadida, qaulan karima, qaulan maisura, qaulan ma'rufa, qaulan baligha, qaulan layyina. Paui malempu, paui malebbi, paui makessing, paui malomoe napahang tauwe, dan seterusnya. Itu kira. Parentana Puang Allah Ta'ala. De nengka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Abbelleko, aggempuko, gosipko." De gaga. Apa artinya? Supaya mulut ini dijaga. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyampaikan hal yang sama. Makkeda Nabi tersedia hadis sah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khair aw liyasmut." Narekko mateppe'ki makkeda engka Puang Allah Ta'ala, mateppe' toki makkeda engka esso pamale, falyakul khair, paui makessingnge. Narekko de'na gaga makessing maka mupau, ammekko'ni. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammekko'ni. Nyawa to bacci-bacci ko. Iya, de'. De'pa macanti-canti maneng koe. Ustaz juga manusia. Iya. Iya. Astagfirullah. Assumpajang toba ka matu napa matinro iye. Gara-gara iya maneng iye. Dapat dampaki podi mabongaki supaya tidak itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk menjaga mulut. Di hadis lain ini yang paling pamungkas ini. Iya ko pura tengkalinga iye na mateppe moki makkeda Nabitta makkeda na de'pa tajagai ada-adatta, saya yakin dan percaya makurang teppe'ki. Apa kata Nabi? "La tad'u illa bi khair." Aja mettona muleppai lila sangadinna makessingnge. "Fa innal malaikata." Nasaba engka tu malaika tuli maccoeriki. Aga najamaro malaikae? "Yu'amminuna." Naamingkang manengngi ala ma taqulun. Iya manenna mupaue. Maka ada ungkapan yang mengatakan ucapan adalah doa. Ya. Hati-hati ki. Jadi pesan ini untuk kita semua. Bapak-bapak, tadampengekka Puang. Ya, ko lisuki matu ri bolata, aja tasappa pake cenning rara. Kalau mau istri kelihatan cantik terus, suami kelihatan tampan terus, ucapkan ini, ucapkan itu. Kenapa? Pake, engka malaika makkeda amin. Jadi ro matu bapak-bapak di to, tadampengekka Puang, ko lisuki nangka bineta mattama, langsung ki makkeda, "Alhamdulillah, engkani bidadariku, cantik banget." Ah, malaikat di belakang mengatakan, "Amin." Semakin hari, istrita semakin cantik. Kenapa? Kita doakan, malaikat aminkan. Betul tidak? Aja mubalei. Nangka mattama bineta, langsung makkeda, "Atu engkani malampir." Makkeda malaikat, "Amin." Jadi ero bineta semakin hari semakin malampir. Tapi ini makkunrai, jangan cuma mau dimuliakan tapi tidak mau memuliakan. Ya ko nrewe lakkaita, kada toki, namo mangka mo de lakkaita, kada toki, "Alhamdulillah, arjunaku geretta apa." Makkedani malaikat, "Amin." Jadi ero lakkaita tuli magaretta ri seseta. Kenapa? Didoakan terus, diaminkan oleh malaikat. Pak, mega tu makkunrai makko ko lisu lakkainna ri bolae. Aga naseng? Engkani tu ma uruane de situjuangngi. Uruane paccapu-capu. Amin. Jadi uruaneta de nawedding engka ituju-tujuangngi nasaba selalu kita doakan. Orang tua, namo magaro, mohon maaf ini bahasa-bahasa selatan. Namo magaro dongo'na ana'ta i sikolae. Aja to tatuli makkeda dongo panana ye. Karena semakin kita ulang-ulang kata-kata itu, didoakan terus. Kita belajar, mohon maaf yang sering saya dibuka di TikTok itu keluarganya Ibu Andi Rusmini, Pak Bupati. Saya sering dengar itu dari mulutnya Pak Mentan. Dulu katanya waktu ini sering disampaikan sama ibunya. Apa kata Pak Andi Amran di video itu? Anakku ancaji menteri ko matu, ancaji bupati, ancaji gubernur. Apa ibunya yang selalu positif. Engkalingai. Itu maggosip, maggosip mujama. Iyaro perlu riaccoeri. Makanya kalau lihat TikTok aja tulis statue, statue, statue. Atu, apa statue no, Pak? Duanne ro nonton, sesekali buka yang begitu kisah-kisah inspiratif. Bisa jadi ada yang memang betul-betul berhubungan dengan Al-Quran hadis yang bisa kita amalkan dalam kehidupan. Dan saya yakin, Pak Wakil Bupati juga, Pak, saya yakin orang tuata dulu sering mengucapkan yang baik-baik. Pak Sekda, Pak, saya yakin juga. Kepala Rumah Sakit, Puang, saya yakin. Ya, saya yakin. Selalu mengucapkan hal-hal yang baik sehingga wija-wijanna dipitang maneng deceng di Puang Allah Ta'ala. Berkat doa-doa dari orang tua-orang tua kita. Termasuk ucapan-ucapan yang selalu diulang dan diaminkan oleh malaikat. Jadi jagai ro ucapanta, aja sembarang tepau. Narimakkuanna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, saya ingin tutup ini dengan kisah, Pak. Engka ro kapang makkeda, "Macca terus Ustaz diaseng maccerita." Samanna tongka pengalaman, saya ingin berbagi sedikit pengalaman, mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi baru. Pale ko mateppeki, alhamdulillah, de pale tamateppe, yang penting matu tellu male tawaku. Tahun lalu, tahun lalu, Puang. Saya cerita tahun lalu. Pak, kalau tau diceritakan saya tidak terlalu ini, tapi ko idi to dicerita matemme-temme tu. Tahun lalu, bulan Maulid, musim begini, poleka maccarama ko di Masjid Barebbo di Apala. Singkat cerita, ya de matona welo mali male, magi karena saat itu saya naik motor. Motor skid drive warna hijau. Upudani ro ketua BKMT, "Taddampengekka di Puang, aja na talakka male, Pak. Ya wala siri tu ugandeng rangka male." Nawite ro tattawaku, pangkau ki na koro penceramah, iya rongkai benderana matanre mappapi-papi makko. Ubayangkan mettonni ro ko ugandengi, rangka na di motore nappapi-papi doloku mappakko, weh, siriku. Engka ro tau de na masiri, tapi bagi saya itu wala siri. Iya, wala siri, magi nasaba masiri ka? Biasanya siri, perasaan tidak bisa dibuang begitu saja. Jadi, makkedana ro, jana podi, naseng, "Barakka'na, Ustaz, barakka'na." Jadi, mula dibundi na ro, lari ka gatti lokka di motoroe. Tiba-tiba pas tudang ke motoroe, engka toi ro uringnge napaseppo doloku, puah! Makkeda kae, "Magani iye." Lupa noi, makkeda matu de nahargai pemberianku. Jadi terpaksa makkeda ka makkapeddeng lokka iye. Makkapeddeng ugas motoroku. Tiba-tiba dulu ko sekarang pa magello mane laleng ikuro. Di depannya kantor camat Barebbo itu engka kalebbong kuro, engka kalebbong. Wah, ugas-gas full tonni ro motoroku. Tallimo ma diolona. Menru tellona male. Gora tosi ro anak kakak ini makkeda, "Menrungi tellona Ustaz." Muhammadar Rasulullah. De metto gili-gili ugas motoroku. Ya metto upajar makkita terru lettu male bolai. Apa hubungannya dengan kata-kata? Iyaro dilalengnge, Puang, tessemo. Iyaro dilalengnge. Tuli mettoro atiku, kadang-kadang juga naleppa lila makkeda kae, "Puang, arettoa kasi oto walurenangi male." Menangka sedih siri ya, na agamata lo tiwi, oh, sembarang po, yang penting wedding lurengang male, arettoka oto. Sudah sholat subuh, sudah sholat maghrib, sudah sholat isya. Iyaro sikkiriku, sikkiri yang diajarkan oleh guru saya. Itu Petta Gasing ajarkan begini. Nah, kongka melo millau di Puang Allah Ta'ala, ini barakkana paddissengetta, boleh dipakai, diamalkan, boleh tidak. Makkeda gurutta, "Afdalud du'a alhamdulillah." Sikessi-kessinna tu millau doaki alhamdulillah. Jadi kongka muillau di Puang Allah Ta'ala, pakkuling-kuling alhamdulillah, nengkalinga tu Puang Allah Ta'ala hajja'mu. Kedua, passokku sibawa salawa'na Nabitta, nasaba iyatu pappalettu'na. Jadi, alhamdulillah, nainappa massalawa, tapi salawa yang diajarkan oleh Petta Gasing itu adalah salawa Ibrahimiyah diulang tiga kali. Kenapa? Menurut beliau, dan memang betul, salawat yang terbaik per hari ini, per malam ini adalah salawat Ibrahimiyah. Namo makessing maneng ro salawat laingnge, tidak ada di atasnya Ibrahimiyah. Kenapa? Langsung pole di timu malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, alhamdulillah. Jadi, pole karo massempajang massikkiri na, "Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid." Saya ulang tiga kali. Setelah selesai tiga kali, urampe ni. Oh, to Puang. Oh, to Puang. Oh, to Puang. Iyaro jama. Mulai tu cawa kita pitong ye. Dan pada saat itu saya betul-betul serius sekali minta sama Allah. 8 bulan, Puang, 8 bulan. Alhamdulillah, nabukkaraka lalo Puang Allah Ta'ala untuk punya mobil dan sekarang saya pakai di depan. Engka ro sapposekku makkeda, "Oto sempo." Makkedaka, "Engka muro masempo pa iko dega otomu." Pangkato tu tau macam makkomen alena to gana isseng. Ya, engka tu tau macam makkomen padahal alena de to gaga napu. Alhamdulillah. Jadi tabe di panitia pun, dena tu masiri tiwi male lisu. Pamangoto na. Ero biasa mamotoroku seddi matane ka, tapi makkuke mangoto ka namu lima nagala toro kali ya di mana. Buka pi sadelna. Tahu-tahu lebih kena selama lebih ki mamuare nama segi Puang Allah Ta'ala. Jadi ada empat yang insya Allah kalau kita perbaiki ukhuwah Islami kita akan bagus. Masih diingat? Taingeramo aja, coba deh ngerangi. Diingat, diingat, Ji. Nah, apa yang pertama? Eh? Adakah? Tania ro. Memang ko di samping. Cawa nami maloppo. Yang pertama, sekke. Yang kedua, aja mupirillau. Yang ketiga, aja mumangoa. Yang keempat, jaga. Iyanaro tala barakkana ri wennie. Insya Allah, napakessingi tu assilessurengetta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya sekedar ukhuwah Islam di tempat ini, tapi di seluruh dunia kalau empat ini kita perbaiki, insya Allah, Allah akan memperbaiki ukhuwah Islam kita. Dan semua itu kita lakukan tidak ada lain kecuali karena kita bersyukur atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita gembira atas diutusnya beliau dan beliau yang mengajarkan kita semua hal itu. Sekuniro kapang Puang riala ada siparingerangeng, taddampengekka narekko engkaro ada-adakku, makkutofaro kedo-kedoku, maja ri seseta, terkhusus kepada tomatoa malebbita, Wakil Bupati beserta Ibu, Pak Sekda, Pak Syahrin Puang, kemudian Ketua Gereling dan semuanya, terkhusus yang Wakil Ketua Pengelola dan seluruh pengelola BTC. Dan yang manenna jamaah tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, mohon maaf kalau ceramah saya tidak terlalu menarik. Saya tidak punya konsep, apa yang ada di sini itu yang keluar. Jadi kalau tidak terstruktur, saya mohon maaf. Tapi insya Allah, engka mutu wedding riala bokong temmawari untuk molai lino, bara kuamma salamaki matti ri akhirat. Jadi kita ambil baiknya, tinggalkan buruknya. Iyaro pale ko mammula caramaku maja di seseta, lettu cappa, ya. Talupai manenni. Namo iya talupai tonna. Seddi bawa tangerang, nomor HP-ku puadi. Tangerang mui nomor HP-ku. Siapa tahu engka acarata, ya, dena maga di calling-calling si, insya Allah OTW. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Ndak doa ji puadi, ndak doa ji, langsung doa, Puang. Oh iya. Ada amanah dari panitia untuk langsung menutup dengan doa. Oleh sebab itu, tarik semua dulu nafasta, patenna papura dita. Ya. Kemudian kita enakkan perasaan sebelum kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Wah, ini sudah kami. Baik, kita mau berdoa ini, tanda-tanda kimatu, Bi. Baik, kita tutup acara ini dengan sama-sama berdoa, mohon diaminkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat, ya qadiyal hajat. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا تقبل دعاء إنك أنت الوهاب. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Sebelum saya tutup, saya mau ajak ki dulu salawat, ya. Satu kali saja, salawat andalan saya. Saya suka sekali salawatnya, namanya Salawat Asygil, karangan Imam Ja'far Shadiq, cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pernah ditampilkan dulu di nasional. Yang hafal boleh ikut, yang tidak hafal, angu-anguani bawang supaya mattama barakkana. Bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم. وصحبه أجمعين. Terima kasih banyak, memuare asiruntuk tanah barakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan sama-sama membaca doa kafaratul majlis. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.